register-taki ira mai na vale ni BDM, birth, deaths and marriages, ni sa oti ke o gone iTaukei, mo mai register tale ke, mo kauta mai na ivola ni sucu. Mo qai mai register i ke. Qo lako vata kei ira na sa mate. Vata ga kina ira sa mate. Ke o ira sa mate, me ni boko, o na mai bokoca tale ga i ke. E ke o na mai bokoca sara ga kei na weka, e? O iko ga vata iko, mo na mai bokoca, mai vakacuruma, o mai bokoca tale. Vei keda na kawa iTaukei. So, ya na vanua e duidui tiko kina na BDM i ke. E sega ni rau link tiko rau e dua na automatic system. Me rau link kina ke. E levu era taroga, cava rau sega ni link kina? Ia na tuvatuva ni yabaki qo, e levu tiko na neitou projects. E vica tiko na projects keitou na vakuria tiko na yabaki qo. E dua na project levu keitou cakava tiko qo, kemudrau na marama, na project ni kena computerized-taki na ivola ni kawa bula. VKB computerization. E dua tale na project, oya na village boundary, demarcation of village boundary. Kei na rua na project, se lako tiko mai na dua na gauna ya, na kena sagai me lai demarcate-taki se na butuki na veitiki ni qele eso ena noda vanua ka se sega ni a se butuki ena gauna ni butuki ni qele ka sa butuka o Ratu Sukuna. Keitou sa qai cakava tiko na gauna oqo me butuki na qele, soveataki tale ga me kilai o cei na kena itaukei dina. Ia, e rua na cakacaka rau cakacaka, rau lako vata tiko. E liu na cakacaka ya, keitou dau butuka tiko na qele na tabacakacaka iTaukei, ratou qai dau lai soveataka na tabana ni qele, na tabana ni qele. Qo sa keitou sa qai cakava na loma ni rua na yabaki se tolu na yabaki sa oti. O ratou na dau sovea mai na tabacakacaka ni qele, me sa ra kau sara ga mai ke, me rau sa butuki vata ga, soveataki, sa rau lako vata sara ga me rau ni vakatotolotaka na cakacaka.